Si Rickson, so tourism staff. So lang kaubanan silang Joksin at saka si gamit na. Tulad ng nakita nyo sa internet, pwede kayong magpa-picture background yung mga jellyfish. Kasi at the same time po, yung mga tour guides, mga photographer po sila. Sila nga po yung bata sa Nomonong. Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo. Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang mundo. Umubulong ang hanging amihan at huni ng ibon. Dumudulog at tinatawag na tayo ng bundok. It means musulod ta musuot. So ang words na suoton niya gikuha sa entrance. So ang entrance ang gitawag suoton. Okay? And then pagkatata sa sulod bawal ta mutindog kay mga stalactites. Nguyog ko lang ta. Okay? Pwede ko ako yung video ninyo mo. I-remove na lang sa. Oh, hi guys, welcome to my vlog. Okay. Perfect. Labi mo na. Sige, largurayo ko ha. Pagtanaw lang mo sa bato ha. Mama, hindi mag-sipon. Tanaw mo sa bato. Uy, nakasapit ang mga lang. Yoko, yoko. Down. Okay, sige. Diretso na sa ni boy. Diretso na, bitas ni boy. Bitas. Bitas. Oh my God. Oh, finally came out. Okay, paslak sa ni boy. Paslak kada nagsunod. Kada to dahi asag magamay. Okay ma'am, balik ta sa tong gingkuran ma'am. Backward lang ta ma'am. Backward. Okay ma'am sir, karon ni ata sa main area sa Sohoton. So dire sa main area sa Sohoton si kadakon na 60 hectares ang kadakon sa sulod. Tapos na 7 small islets and din natay tulo ka activity. Ang first na to ang gitawag og Hagukan Cove. So this time musisid mo 8 seconds before mo makasulod sa ilawom. And then bawal dito kung naay claustrophobic ha. Bawal mo sulod sa first activity nato kung naay claustrophobic kay close dito na area. Kay musisid daw 8 seconds. Pero naalala ninyo kung musulod mo o dili. Okay? Oh. And then ang atong second activity ang gitawag og magko-cove cover and diving site. So magabaktas ta sa entrance tapos na rock climbing and then atong exit mo ambak. Narapod ninyo kung moambak mo o dili ha. Kamo ray mag-decision kung musulod gyapon mo sa atong second activity. And then ang atong pinaka simple na activity ang Jellyfish Sanctuary. Kay mag-swimming lang ta din na ta mag dive. Mag-swimming lang ta tapos pwede ta tagaang judin og jellyfish para makita nato. Pero narapod ninyo kung musisid mo para makakita mo sa daghang jellyfish, okay?
And then karon na kon ma'am ang to makita na jellyfish ang transparent dili tong brown. Okay? Kaya ang brown dili yang season. And then dire po na to makita ang landmarker sa Soton ma'am kato ma'am to. Mo to siya ang horseshoe. Mo to landmarker dili ma'am kay ang entrance na tong gisudlan ganina mura po to ang iyang exit. Walay lain atong kaagihan kun dili kadtura atong giagihan ganina, okay? Bawal ito ang night claustrophobic. Ha? Bawal ito ang night claustrophobic kanto magbisulog ginhawa sa close na area. Okay, sa mo sulod dito Kaya niyo mo hold your breath of 8 seconds. Tapos sama mo exit. Oh. Balik ra gyapon ta magsisid na pud og 8 seconds. Nay tao dito nay nagulat dito. Ang nagulat dito wala yung nagulat dito mga visitor pupunta sa ilawom niya. Ang atong pagabuhatan dito, pagabuhatan dito sa sulod, mag-swimming ra punta mao ra dani. Wala atong katindugan kay lawom pud dito. Na lang siguro. Oh, man masisid ka? Ka masisid ka? Naa. Isay mo sisid sa ato, guys. Isay mo sisid pag 8 seconds. Ikaw sisid na. Video guys. Decide din niya kung moambak mo dive kasi mga ambak sa ato. Okay ra mo dive. Kasi kamutanan mo mga. Senior ay dili. Di na ka mambak mo ha. Tangtanga yung mga life jacket magbutang taog kalo. Kalo. Ano dali agi ma'am na mo sisid gusto din ha. Sisid. Tapos mambak. Sisid. Diyan. Mambak dito. Lusot. Okay, dira na ta ma'am. 1, 2, 3, oh my god, Pinolati side to side. Trapped down on the floor. I don't know what feels like I'm gonna lose. Silence takes a Okay na ako. I can't let it go. Chain the stormy seas. Put me in open water. Let me have my peace and lead me till tomorrow. Wind into myself. Away from things I let go. Floating on the way. We go bottoms up. We go all the way. When you're feeling down, push the pain away. Ma'am, let's go na ma'am. Let's go na dire Bottoms up. We go all the way. And face that shit in Dira ta sa guys. we go
bottoms up. Hurting in my soul, shaking through my core, left me in the cold. Chained to what I know, drifter on the road, take it where Hindi I nyo po go. ma'am, pag nata sa babaw ma'am, yun po. But I won't let the stormy seas throw me in open water. Let me have my pace and leave me till tomorrow. Wind into my sail, away from things I let go, floating on the waves. We go bottoms up, we go all the way. When you're feeling down, push the pain away. We go bottoms up, we go all the way. And face that shit another day. We go bottoms up. We go bottoms up. Go! And face that shit another day. We go bottoms up. Sige sir. Uy! Sabot mo sila. We go bottoms up. Balik! Yung video! We go bottoms up. Iya mga katong mga Ang katong na ma, katong na ikaw ma'am, dito pwede natin hikapon ma'am. Kaya makakuha mo ito, kasi ito. Sagpas ito. Huwag may pwede mahikap ang puto dito natin. May kaway mo diha guys, pinakalive mo si Jenny. Sorry ma'am, picture niyo o video? Dancing all night to the ocean beat. Under the stars, we're never alone. This is our time, a summer unknown. Sun next door, but we're still here. The night is young, the stars are near. Every moment so wild and free. This is the life it's meant to be. Feel the warmth of the night, cold and bright. So light, every breath, every smile. In this moment we go wild. Summer vibes, we're feeling the heat. Dancing all night to the ocean beat. Okay, Rob. We're never alone. This is our time, a summer unknown. Okay. Summer vibes, we're feeling alive like summer vibes. Ma'am, may balintong ka ma. So wild and free. This is the life it's meant to be.